mogete kwenda esukuru gochikorera omwana kisi esukuru na iguna na twatete go basambire esukuru ngaminyoka rinde ngoteba tiga ngende nchikorera omwana morore omwana tanga igetaoni kinde njera kwenda ngwakerwa esimi ng'a omo DCC oretire abanto bwane basoire omochione nabo baimogete bagasaria ebinto omochione bagakenya ebibuyu bia abana ebibuyu ngobekera abana amache bagotumeka kabwata bagata ebirore bagasoa nyomba mwane bakata esafe yane nabegete chibesa chieduka siringi 50,000 bakaira naenda magena koripoti ngaika magena ngatebiwa ng'a barabwo mbakunyara korika opia omo DCC bagantoma bosongo buna yenge Jumamosi ngoika bosongo nkanyora omo county commander taiyo obisi nkamanya korwa ororo ngatebiwa ng'a nande ntakere kogenda ntakere ng'enda ndigia ipoa akia maene gotebia kimaene ntibo ntukumeti ng'anga iko tokomya bona Kenya iga right yo minto nkoni alenga maro na chitagatika bono nje no ngotiri mbuga likuri kwenda guchinga iria sing'umbu bono kero kende kanyora ntagete kobua tungobori agia basa ngi bono mokombori tubuna abana inchi bakagwaida nga yo bwane boito bogotoka ekero omonto agofamia omochiogo osari ebinto biago abana bane mbaye ngororo omorugi one arororo are far 400 meters far from the home njengo boliga ekemaene nkaikere right yane ngoliginererie Kenya yaitotoye nererie ye olikire se gasi serikali nerera ikirio semba kanyombo tagore ebiroro se nyomba ochigotagura semba kaborero rusi besa chia somonto abegete inaoni amaru lakini nje nanya koyeka maru nje no mondo nare kwera nare tamaru chi ta 10 naoni nanya gusukasukeria obogima makabona bono kera bayigetenga kieyemo bakaika bakambekera omwaka ori December bakacha bakambekera bakamberekeria omonto abantu bakwete bagandebi ninje nabaitete mwenyewe ndio nilikuwa naongoza hiyo kikosi. I think ilikuwa watu kama karibu watu 30 ndio walifika huko. Kulikuwa na machifu, kulikuwa na ACC ya area hiyo, kulikuwa na askari na village elders na community policy ambayo walifika kwa hiyo boma, na ni kama walipata fununu kabla hatujafika huko kwa sababu walikuwa wametoroka. So kusema kuwa ati pesa ilipotea, hiyo ni uongo, ndio kujaribu kupoteza njia, kwa sababu anauza chang'aa. Tumepata habari, tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa usaji wa pombe na bangi imezidi katika hiyo boma.